Ntawm daim duab nej pom no ces yog lub teb chaws Nauru na, es puas tas kuv nyuam qhuav tham dhau plaws ntawd hais tias lawv offer los sis yog lawv xab nawm tuaj rau ntiaj teb na, 105,000 dollar xwb, ces koj tau mus ua pej xeem nyob rau lub teb chaws no. Wow, cov kwv tij neej tsa sawv daws, tam sim no ces ntshe peb ze mus txog rau qhov uas lawv cov neeg muaj nyiaj los ua nom ua tswv lawm ces uas kuv xav tias zoo thiab mas, muag visa los tau, muag npav ntsuab los tau, muag citizenship los tau, muag xam xaj na. Ok, qhov no yog nom tswv ua ua ntej os, tsis yog koj thiab kuv peb ua na. Ces kuv ntseeg hais tias ces seb hnub puav tom ntej no qee lub teb chaws nej nyiam nyiam mus ua si thiab kuv los mus ua si ntawd na, seb lawv ho puas follow, lawv puas caum Donald Trump thiab puas caum lub teb chaws Nauru no thiab na. Tej zaum yuav muaj tej lub teb chaws lawm yog 10,000 dollar xwb los yog muag pheej yig, muag 10,000 dollar xwb ces koj tau xam xaj no ces kuv xav hais tias lawv thaj npam cov nuj nqis tej zaum nyaj tsis txaus them pob. Nyob peb qub teb chaws uas, qhov no mas yog tham tso dag tso luag kom nej txhob laj nyob na. Peb teb chaws Los Tsuas cov nuj nqis ces tsis nyuaj them li, nyuam qhuav yog 10 tawm billion xwb ne. Donald Trump lawv mas tseem yuav them ntau, yog 30 trillion rau saud na yom, ntau dhau. Tiam sis peb teb chaws Los Tsuas nyuam qhuav yog 10 tawm billion xwb ces yog koj muag xam xaj tsuag tsuag ib yam li teb chaws Amelikas thiab teb chaws Nauru xwb ces kuv xav hais tias, o, ntshe koj thiab kuv peb los yuav mus yuav xam xaj thiab kom ib leeg no tau ob daim xam xaj os. Ntawm nej pom ntawd na ces yog teb chaws Nauru na, es kuj tawm nyob rau xov xwm. Kuj tau muaj xov xwm AFP mus xam phaj lawv lauj, mus xam phaj tus pab thas thib npus dis lauj, tej ub tej no tej ntawd no ces kuj yog muaj xov xwm zoo thiab kuv ntsia thiab kuv tau muab cov YouTube uas lawv mus thaij lub teb chaws ntawd coj los mus saib na, hais tias nws loj li cas no ces lub teb chaws ntawd mas yog hais lus Meskas no ces nws muaj txog li 21 square kilometer na. Thwm tau hais tias 21 no ua kilomev mus thun no xav, hais lus Thaib thiab lus Nplog no yom, ces nej mam ua lej seb puas loj. 21 kilomev mus thun na, lub teb chaws ntawd luaj li ntawd xwb ntag lauj. Ces kuv ntseeg hais tias tej zaum ntshe loj los loj zog Singapore, ho yog tias yau los yau zog Singapore me ntsis na. Kuv tsis tau muab xyuas seb Singapore ntawd ne yog pes tsawg square kilomev na. Zoo ntawd na. Es lub teb chaws no ces puas tas kuv twb tham lawm hais tias thaum ub mas Yelamas nyob rau xas tas vas thib 19 ntawd no ces Yelamas yeej tau tuaj rau thaj chaw no thiab. Lam caj xoom kham lauj khab thib ib ntawd no ces teb chaws Nauru no nws raug los mus tswj fwm ntawm oo kas xab hab pas xas xaj na, ces Meskas mas lawv hais tias administered by no mas yog txhais tau hais tias tej zaum nws pom khoom thiab nws npaub li ham los ntawm teb chaws Australia, teb chaws New Zealand thiab teb chaws Askiv, United Kingdom no ces yog teb chaws Askiv na. Ces los rau xas mais xoom kham lauj khab thib ob no ces teb chaws Nauru tseem los mus ntsib teeb meem os, tseem raug Japanese raug Yiv Pum tuaj mus khoo thiab no lauj, nyob rau xoom kham lauj khab thib ob ntawd na. Ces koom tham Yiv Pum tseem tuaj mus khoo rau hauv thiab lawv kuj yog tau ntsib txoj kev txom nyem txom nyem ntau yam nyob rau hauv nim no phaj phwb nim no lawv hais tias yog Pacific no ces yog hiav txwv ntawd na, nyob rau pheej thib ntawd na. Ces tom qab xoom kham lauj khab thib ob ntawd tau tag no ces lub teb chaws no na nws cia li nkag mus rau hauv United Nations Trusteeship, nws nkag mus rau hauv koom haum xab hab pas xas xaj lawm ces lawv ciaj teb ciaj chaw, lawv tau independent ej kas laj 1968 na. Nyob hauv tam sim no lawv muaj tshav nyob hoom tib si thiab, lawv kuj muaj hotel motel pw, lawv kuj muaj laj ham. Kuv saib lawv cov paib raws lawv cov kev lawv kuj sau ntawv Amelikas rau thiab es kuj tsis phem. Kuj pom cov nas thooj thiauj Amelikas mus thooj thiauj rau lub teb chaws no thiab, kuj yog ib lub teb chaws beautiful country, zoo zoo nkauj na, xuav ngam tham mab xaj dis li Nplog thiab Thaib hais na yom. Ok, es kuv vam thiab cia siab tias nyob tsis ntev no no ces yog tias muaj lub teb chaws thib peb thib plaub thib tsib lawv muag lawv cov xam xaj li no thiab no ces o, peb paub mus rau tiam uas nyiaj los xwb tiag los cov yau, es tsis muaj nyiaj ces nyuaj na, es yuav tau khwv nyiaj thiab. Es tsis tas li ntawd xam xaj ces xuas nyiaj yuav xwb lauj. Tam sim no na twb mus ib lub mus ob lub teb chaws li no lawm, es lub peb lub plaub lub tsib ces yog hais tias muaj hmoo no ces tej zaum cov ntawd yuav tawm tuaj thiab. Es kuv xav hais tias ua li kuv tso tso dag ntawd, nyob li peb teb chaws Los Tsuas peb nyuam qhuav tiv nqig txog kaum tawm, nyuag billion rov qab rau tod xwb na yom. Peb lub teb chaws Los Tsuas no mas peb cov pej xeem los tsis tau coob txaus thiab, daim av kuj tseem loj thiab, yog muab piv rau Singapore, piv rau no plaub tsib rau lub teb chaws cov uas teb chaws nyob rau Ocean Pacific no Lossis yog nyob rau tom thaj les no li puas tas kuv tham txog Nauru ntawd no ces peb av da da thiab peb av tseem loj heev na. Ces yog ua li Donald Trump lub maib es muag xam xaj xwb ces tau nyiaj los them yus cov nuj nqis tib pliag xwb ces tsis muaj leej twg muaj nuj muaj nqis qhov twg li os. Nws zoo no na. Es koj tsis npaj nyiaj na, npaj nyiaj lawm hnub puav no tsam hnub puav tom ntej no cia li muaj ib lub teb chaws nyob qhov twg li peb cov teb chaws huab qab no cia li tias ok, 10 phav dollar na, 50 phav dollar na, 105 phav ib yam na los muab xam xaj rau nej ntawd na. Ces thaum ntawd ces tau qiv kauv txhais thiab lauj, yog koj xav muaj ob xam xaj na yom. Es ua tsaug na, peb mam sib tham dua, leej twg muaj dab tsi los ho comment, ho muab share mus rau nej cov phooj ywg uas lawv xav muaj ob xam xaj no los thiab nej cov muaj nyiaj lawm na no los mus nyog thiab na. Es yus muaj ob xam xaj lawm ces yus nyob qhov twg los tau. Yog peb xam xaj los haj yam zoo xwb, plaub xam xaj los haj yam zoo xwb yom. Es ua tsaug na.